Salludu a totus, seu sempri Antonella e seu oi puru cun bosatrus po si chistionai de bestiris, bestireddus, trastus e trastixeddus. Tandus, oi puru 'ollu incumentzai cun d'u bellu trastixeddu chi podit andai beni in custa dì de festa. Si dd'ammostu poita ca est u' paghiteddu spiricoccanti cumenti podeis biri, est sempri apicau innoi in palas cosa mia e est spiricoccanti cumenti si fui nendi e poi portat u' paghiteddu de cosa totu brilliantis. E megu de si dd'amostai propriu po cussu, poita ca portat cosas a tipu filu dorau, poi m'acustiu si ddu fatzu biri mellus, e tandus in custa dis de festa ormai est costumantzia, si costumant a portai cosas totu luxentis in pitzus. E immoi prima is cosas luxentis ddas portànt sceti s'arberu de Natali e invecis immoi cun sa moda si usat chi fintzas sa genti siat totu beni cuncordada e luxenti cumenti s'arberu de Natali. Tandus, biu ca sa moda est custa e custu programma de moda arrefinada e a sa moda, deu si chistionu fintzas de cussas cosas chi funt is cosas chi si portant e chi si usant. Tandus immoi ndi ddu spicu e si ddu fatzu biri de acanta. Cumenti bieis, castiai, Bieis comente est fata s'arroba ca abarrat totu luxenti? Su s'arroba de custu 'estiri est meda est sintetica e bieis ca est totu intremìssia, totu arricamada cun filu dorau. Custa cosa totu luxenti e totu dorada. Tandu custu puru est u' 'estiri vintage, eus a nai, antigoriu, cumenti eis biu chi eis castiau calincun'antra puntada cosa mia, deu de cantu in cantu si circu u' trastu de custu tipu e custu aici etotu dd'apu agatau, fut nou Propriu nou nou nou, mai portau, fut ancora aintru de su cellophane, poita si costumat a sussedi, biu ca custa est una moda de cussus tempus, su de usai s'arroba chi si usat chi si usat prima ne is annus cincuanta, sessanta, setanta, fintzas ne is annus otanta, poita immoi sa moda est torrendi u' pagheddeddu a portai su chi si portat prima ne is annus otanta puru. E tando si fait cussa specie de recuperu, eus a nai, cun is cosas chi si usant prima in s'antigoriu, e podit essi u' antigoriu recenti, eccu, is annus otanta non funt aici a largu, o deghinò prus antigu. Custu 'estiri est anni sessanta e ddu cumprendeus de cumenti est tallau e fintzas po s'arroba, poita castiai beni Est una roba propriu bella grussa, robustona, de custa roba sintetica propriu cumenti cussa chi si fiant a primu. E fintzas su disegnu chi portat su 'estiri s'arregordat unu pagheddu cussu cussu cuss'epoca. E cumenti est tallau puru, castiai, su colleteddu aici tallau in tundu, acollau eus a nai, Si portat me is annus sessanta, setanta e innoi puru su modellu est meda particolari poita ca biedi ca bieis ca portat custa specie de pentza, castiai, bieis, innoi ci portat sa sa pentza po is piturras e poi portat un'antra specie de applicazioni apitzus, eccu No sciu chi si scerat beni e fait una specie de pentza innoi e est unu modellu u' pagheddeddu particolari. Sa chiusura a lampu est a cad'e palas e fut un'antra carateristica propriu de is bestiris aici anni sessanta ca fuant totu cun giai totus cun sa cun sa chiusura a lampu a cad'e palas e aici abarrant beni acollaus i est totu beni cun is pentzas est totu beni tallau est totu beni cosiu. Cumenti bieis sa maiga est a mezzo manica e custu est propriu unu esempiu specificu, eus a nai, de unu 'estiri chi si portat in cuss'epoca, anni sessanta setanta. Tandus, poita megu de si dd'ammostai? Propriu poita ca est fatu cun cosa, cumenti si narat, cun cosas luxentis e andat benissimu po is festas. Po su colori de is festas nostu est s'arrubiu, s'usat meda a portai s'arrubiu, specialmenti sa noti de annu nou, poita nant ca insoma portat fortuna, però su birdi puru no est no est de mancu, a mei poi su birdi mi praxit e quindi si s'apu 'ofiu ammostai custu 'estireddu. Cumenti dd'abbinai? Innoi ci 'ollit u stivalli iat essiri perfetu o dino sa cosa prus toga iat essi chi 'osatrus nci arrennesciais a agatai mancai calincuna crapita vintage poita cussa puru si portant meda, mancai funt prus pagu comodas de is chi portaus nosu, però iat a podi andai beni. Sigumenti est fendi frius deu innoi nci a biri beni u bellu tronchetu o dino u bellu stivalleddu, seriu, tranquillu. Est u 'estiri chi mancai non podit andai beni a totus, non podit praxi a totus, però deu in custu programma circu de acuntentai u paghededdu totu is edadis, de de is prus piticus a is prus mannus, is ominis e feminas, e e tandus si dd'apu 'ofiu ammostai poita est, 'ollu nai, unu 'estiri chi no est chi s'agatit dònnia dia. Unu trastixeddu diaici est dificili de de portai e de agatai specialmenti. Tandus custu est su primu 'estiri, eus a nai, il vestito delle feste, poita chi si 'olleis ponni una cosa u paghededdu aici spiricoccanti e u paghededdu alligra senza de si bolli ponni u 'estiri longu da sera, custa podit essi un'alternativa valida chi podit andai beni fintzas sa notti de s'urtimu de s'annu o mancai in custa dis de festa chi depeis andai a cancu prangiu e però apuntu no depeis essiri super elegantis. In s'atra puntada no sciu chi cancunu de 'osatrus dd'apat bia, s'apu ammostau propriu cositeddas meda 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 elegantis, totu camisas in voile, Custu est aici unu ammesturu, una specie de ammesturu tra una cosa prus callentosa, pagheddeddu prus prus seria, chi però po is festas podet andai beni. Ma innoi deu ci tengiu un'atru bellu pagheddeddu de arroba chi si 'ollu ammostai. Ah, custu mi nc'est fintzas arrutu a terra. Tandus ndi spicu su 'estiri, ddu poneus a una parti poita ca si 'ollu ammostai un'antra cosa chi megat de si portai medissimu e deu nd'apu agatau unu, aici po esempiu, custu eus a nai est u' paghededdu de stravacciu, eh, prima s'apu chistionau de u' 'estiri u' paghededdu non naru eleganti, però eccu particolari aici de podi ponni po is festas, custu mancai abarrat prus prus de stravacciu, però est si ddu si ddu 'ollu ammostai poita ca abarrat u' pagheddeddu cumenti de esempiu e funt custas species de sciallus, de poncius, eus a nai, no sciu beni mancu 'eu cumenti ddus tzerriai, chi de una pariga de annus megant de si portai medissimu, funt fatus de lana Portant aici innoi u stampu po ci ponni sa conca e poi arruint in pitzus, de solitu bieis portant is frangias, ma deu nd'apu costumau a biri puru chi non ndi portant, e si ponint a pitzus de sa giacca, sa giacchettedda, su cappottu puru o dighinò chi no est fendi friu meda direttamenti in pitzus de su maglioni. Custu immoi deu mi ddu pòngiu aici ddu, insoma, si fatzu cumprendi cumenti andat portau, cumenti si ponit, bieis cumenti abarrat. Sa punta si ponit innoi ananti, un'antra est a palas, bieis, e is manus e is bratzus abarrant liberus. Tandu custu est, bieis, poi chi unu portat su colletu, u colletoni cumenti custu, ndi ddu podit bogai e bieis torrat, insoma, arredat, eus a nai. Tando poita si dd'ammostu? Poi mancai in is atras puntadas si nd'apu a ammostai cancunu prus fadoseddu, prus eleganti, custu torru a nai si dd'apu 'ofiu fai biri cumenti de esempiu. Unu trastu cumenti custu si ddu podeis gosai medissimu, poita unu si ddu podeis ponni fintzas aintru de 'omu. Poi po essiri torra a nai est comodu poita bieis deu innoi mi dd'apu postu in pitzus de de su 'estiri de lana cosa mia e po nai chi no est fendi friu meda ci potzu essiri diretamenti diaici o mancai in atongiu o in berau e immoi ca seus in s'ierru est fendi prus frius deu innoi mi dd'ap'essi potziu ponni fintzas asuta de una bella giacheta o dichinò de su capotu. Custus sciallus diaici, custas species de poncius, faint unu grandu callenti, poita funt de lana e postus apitzus in unu certu sensu, cumenti chi apoderint su callenti chi fait su corpus, quindi chi seis in unu logu meda meda frius, si ddu poneis fintzas in pitzus de su capotu, custu s'allogat propriu beni beni imbussadas. E tandus una cosa diaici deu po s'ierru dda consillu u' pagheddeddu a totus. Chi poi seis u' pagheddeddu brava cun is busas, si podeis spassiai e si ddu podeis fai 'osatrus puru, cun is busas o s'uncinettu. Su modellu prus chi agradat de prus e chi est prus comodu po totu est propriu custu, aici a triangulu innoi ananti unu po palas e bieis chi arribat a metadi de maiga, ddi podeis ponni o no, cumenti si parit de praxiri, frangias ca podint andai beni, e unu stampu po sa conca e 'osatrus seis a postu. Po fai u' esempiu, innoi bieis s'apu circau custa sciarpa chi est fata, insoma, in modu meda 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 particolari, custa puru est si dd'apu circada po esempiu, poita bieis cumenti est facili custa, est fata, sa cosa particolari de custa sciarpa est sa lana, poita bieis, ma cosa si dda fatzu biri, bieis cumenti est grussa, Custa est a tipu lana cotta e ci totu, bieis ca portat custus figus, castiai cumenti est grussu custu. E tandus cun una lana diaici grussa e specialmenti totu totu beni inciaspiada a fai una sciarpa est propriu una fesseria, ci podeis ci poneis nudda e totu. Custa innoi est pompiada a paris sceti dònnia tanti e su giogu ddu faint totu is figus de lana, bieis, cun totu is coloris. E deu apu notau una cosa, bieis cumenti custa sciarpa est ugualli, ddi torrat a pigai su colori totu de sa de cussa specie de mantiglia e si dd'apu 'òfia amostai po biri po si po si fai biri Cumenti cun is coloris, torru a nai, si ddu naru sempri, podeus giogai e fai is abiamentus, bieis. Una cosa diaici si dda podeis ponni cun sciarpa e cun totu e seis e seis a postu. Dichinò dda podeis lassai fintzas diaici, insoma, si dda cuncordais cumenti prus si praxit. Tandus, torru a nai, de custas mantillias ddas tzerriu 'eu, nd'apu costumau a biri medas de ogna colori, deu custa innoi est birdi, ma si nd'agatant de ogna colori e cun cussa puru podeis abbinai, a parti ca abarrai beni callentis e beni imbussadas e quindi a su mancu una deu dda consillu a totus, ma po nai chi si ndi cuberais una a su mancu de dus coloris, dda sceberais castiendi u' paghededdu in s'armariu, in su guardaroba cosa 'e 'osatrus, cali funt is coloris chi portais de prus, e si ndi podeis sceberai una de u' colori u' paghededdu neutru, po nai, chi podit essi mancai niedda o beige, marroncina, e s'atra invecis de u' colori u' paghededdu prus alligru, prus spiricoccanti o chi mancai portais prus pagu e chi però s'atonat cun is cosas chi cun is bestiris chi chi teneis. Po nai, chi si praxit meda su blu si dda podeis pigai blu o colori asullu o dichinò arrubia, ca in s'ierru cussus coloris andant meda, s'arrubiu u' paghededdu parit ca callentat fintzas de prus. Tandus però deu immoi sigu, anzi no, custa mi dda lassu in pitzus ca mi fait a mei puru bellu callenti e sigu a s'amostai is atras cosas. Un'antra de is cosas chi si 'ollu fai biri est custa chi est una dolce vita arrubia e chi deu po is festas, eccu, si dda cunsillu, eis a nai, eh, cali chi siat, no. Tandus, torrendi a su contu ca S'arrubiu u' pagheddeddu su colori de is festas, innoi po nai ci teneus s'esempiu de custa Dolce Vita arrubia. E tandus, custu est aici totu u' trastixeddu callentosu, sportivu, chi non si depeis morri de su frius e non depeis abarrai atitirigadas e però portais in pitzus u' pagheddeddu de de colori, una cosa arrubia chi s'arregodat a festas e chi però est fintzas comoda e pratica, poita su collo alto, mancai ci nd'at meda de 'osatrus chi no ddis non si praxit a portai sciarpas meda, si 'onant fastidiu e però mancai sunfreis de dolori uturu o mancai, insoma, sigumenti est fendi frius si praxit abarrai beni imbussadas, custa si dda poneis asuta i est perfetta. E po nai u' bellu esempiu de arrubiu, e innoi deu ci tengiu u' bellu mallioneddu chi abarrat fintzas eleganti e si dd'ollu fai biri, podeis fai una cosa diaici, ddu poneis in pitzus cioè asuta de su mallioi, e su mallioi certu aici diventat prus sportivu, però 'osatrus non si moreis de su frius e seis comunque sempri a postu e ordinadas, abetai pagu pagu, eccu qua. Eccu qua, castia u' pagheddeddu e 'osatrus puru aici teneis u' pagheddeddu de colori, totu innoi castiai u' pagheddeddu in piturras e in su tzugu, s'uturu, totu strogonea, totu beni, seis totu beni imbussaus, no pigais frius, portais s'arrubiu de is festas E seis comunque a postu cun d'u bellu mallioneddu poi innoi ci andat benissimu su chi si parit, una 'unnedda, una cosa, una pariga de blue jeans, cumenti si parit de praxiri a 'osatrus, custu est u' esempiu chi s'apu 'ofiu fai, finzas calincuna pariga de mìgias coloradas, stivallis, innoi nci at andai benissimu una 'unneddedda crutza cun is stivallis iat essi perfetu. Tandus, piciocas mias, po oi puru deu apu acabau, si torru gràtzias de m'ai ascurtau, passeisia bonas festas e si bieus a sa puntada chi 'enit. Saludu a totus!